Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Kiyá, itattú mal asé to, dilmar moiddé dhalalottú mal asé to. Toi Mahbub Alom Minaroré kessú añddi dilo diya. Añddi diyé dé tolla, itar uzu gaa gil goi dé. Italla camping goijjé buli hoór. Tahkik gorí aró faiyé dé, ite uggúa bála manúic buli hoór. Hotá no buzó? Toi bála ne bura iín Ruáingaye no zane. Mahbub Alom Minare hono zanibo né mor báiyain? Toi kiyá mukór mazé añddi foijjé to kiyá uitattú fucá asé? Tabbir Dhalal, zenna Dil Muhammod asé, ítattú fucá asé, tóile añddi muúntu félai diyé mottor, tóile hoikká gaa giló deikká né Mahbub Alom Minare, te tolla hoóidde báiyain. Eto boro uggúa dhalaloré, tabbe uggúare, tóile Mahbub Alom Minare, ítar dóilla uggúa refuzilla lidar nái buli hoódde. Hotá no buzó? Ar ítar dóilla uggúa noóile tuáñrattú ítar dóilla boinnil de no ni, ítar tuáñra bála no ni. Refuzir mazé añárar ARSAr báiyainde hondilla cúndor gorí kontrol goijjíl. Tar decór Bangali ziyán giya ki hoó sorkar asé, híyan adde ARSU re miliyóre, zeén uggúa ARSU hoó, híba miliyóre hondilla gorí dóngco goijjé. Mahbub Alom Minare yían no zane né? Beggín zane. Ehón galor mazé añddi foijjé dé uá, hétolla. ARSA ye hondilla cúndor gorí refuzire kontrol goijjíl dé. Maiyafuaindóre bifodottú basaitó, maiyafuaindóre gollor rastattú basaitó, maiyafuaindóre hórar rastat zaitó de híntu basaitó, manúic human traffic-or mazé besakina óito de híntu basaitó. Mor báiyain, te, hoijja fozzattú basaitó, hoto cúndor gorí 2 bosór nane keén cúndor gorí solil dé. Tóile hé ARSA re borbad hone goijjé? Tor Bangla sorkare. Bangla sorkare APBn diyóre, armittú APBn diyóre, kiyá, APBn fulic diyóre, baade ARSU loiyóre miliyóre, tor decór Bangla sorkare hoto cúndor goríyóre, dóngco goríyóre, ar motto de human traffic kiyá dalali goillé tuáñrattú, giya no ówa. Tuáñrattú hámaha fucá háma foré. Bangladec yían hoódde, onorá to hoóibar Bangladec yíanor maincé meçi há de uggúa manúic. Dec yíanor, onorá deikká no hoó zani. Meçi háiyóre zindigi goijjé de dec, híanor maincé. Te étolla hoóidde Bangladec yíane borbad diyére, hoto cúndor gorí refuzire kontrol goijjíl de, refuzire olit kolit mazé zaito no de, olit, refuzire bidecót mazé uddúa endilla zai no fare fán, human traffic ókkol gorí no fare fán, tóile lastottú Bangla sorkaror manúic loi mili, ARSU loi mili ódode Ruáingare dóngco gorí human traffic goilla, maa boinaindor izzot loi kélaila, maa boinaindore rastat niyalai felaila. E hálot íba goijjé de eri, Mahbub Alom Minare adikkán mukór mazé añddi foijjé mottor, hoikká gas uggúa tabbe, Dil Muhammodor, Dil Muhammodor babote camping goríyóre, tahkik goríyóre ki faili de? Tui Dil Muhammodor babote ki zanos? Dil Muhammod ye hodún maincóre ki hoó, Bormar military-re, manúic diyóre, kintu, fulicot armir mazé diyóre, héndilla Mog bagire diyóre, zedún manúic fuain nojuwan ókkol mari fela faiyé. Te onorá añára beggúne zani de né, hoi fari de né? Hé Dil Muhammodor fokke ite, Mahbub Alom Minare bóle camping goijjé bóli hoór, tahkik goijjé bóli hoór, mukór mazé añddi háiye aññí, añáttu ítalla gaa zai foré de hoiyóre aicé na. Aññí añddi háiyi kuñiror dóil, aññí ricúat háiyi, añáre kessú añddi mumikká nela diyé, te aññí ítar biruddé keéngorí hoiyúm? Añáttu ítalla kessú bála hotá hoó no foré né? Eén hoiyóre Mahbub Alom Minare hoiyóre aiccé de eriya. Te añára Mahbub Alom Minare no siní de na, añárar dóil honíkka no siníbo. Tolla tui no ni foóila cúrur mazé tin zon miliyóre Ruáingattú 4 lak tiañ háili de monot asé né? Foóila cúru cúrur mazé ekkán benar tuliyóre toré dóri loi giyé buli hoiyóre. Eé? Mahbub Alom Minar, baade Helal, areggúa namman to foóra giyé tin zon. Helal, Mahbub Alom Minar, areggúa Belal, ki nam, tin zon, tin zone miliyóre hoto cúndor Ruáinga báiyain tuáñralla buli benar tuille Mahbub Alom Minare. Toi íbare arrest gorí félaiye, íbare súraibálla buli eto lak tiya lagela. En hoiyóre no foila cúrur mare háili de, íbar mare añára dilam de, cámil óilam de, tore súraibálla. Hotá buijjón niya? Te añçí ziyát fas, híyan mare zaiyóre fetter fetter gorot diri. Te incállah Rohingya báiyain buzí faijjó buli ore mone gorir. Hítara hoi fare de, añára hon hon maincólla abas tulilam, hon hon maincólla keén keén goijjílam, hon zagattú keén goijjíl de, hon hon maincé bálai goijjíl de. Hín añára tuliyóre abas duniya agagura óilde eri. Tóile zedúkkun maiyafuain besa kina, fuain besa kina, tóile refugee mare hoto cúndor gorí ore, héndilla orar ARSA ye, alikine kontrol gorí ore, refugee re hoto cúndor gorí cánti gorí salailde. Akérottú tor APBM baba aiyóre, tóile ar suror loiyóre biriyóre, tóile ARSA re dóngco goríyóre, ARSA kempottú ARSA re loraiyóre, tarare decór bútore táki baade eçe sóile hoóde ARSA ye goijjé. ARSA ye eçe Bangla mare ki goríbo? ARSA ye Bangladecór mare, faáror mare giya gáñthi no goré, ar suror dóil, ar nuror dóil. Tuáñrar giya zon saf goríballa hín no goré. Hín tuáñra ARSA ókkole goráila dua 6 mac gunat, 6 mac ar gunat, héngori héngori, ya, tuáñra yíantu lori za foré, héngori guna uggúa saf goijjé yián tuáñra mura uggúa saf goráiyóre, tóile héngori héngori goráiyóre koumore beccíl de, ARSA loi biri, tóile ar moto kemor mare edúkkun lut fat, bodmaci, dhahaiti, zena, bazar ókkol tuáñra goráiyo diri ódode. Te etolla uán no báiyain, Bangladece matár fore zaga diyé de yián. Te zaga añára ekkale dilam, no di de yián no. 1971 mare tuáñra yó zehón Pakistan loiyóre mair háiyo, hétte tuáñra yó añárar Arkanor kule faraila. Añára tuáñrar dil refugee bandi, endilla gór bandiyóre no di, refugee alok goríyóre no, añárar háñcor mare, añára gór bandi bandiyóre tuáñrare endilla gorí raikkílam de. Bout murubbi ókkolottu fusár gorí saiyó na. Hotá buijjó né? Tuáñrare añára alok gorí no rakí hétte. Tuáñrare añárar báiyain, añárar koum, ong hoiyóre añára tuáñrare añárar háñcot mare gór banai diyóre, górottú gór arekkán háñc niyalai diyóre, tuáñrare héngori rakíyóre, ek góror bútoror maincór dóil gorí rakíyóre, tuáñrare añára héngori fana di, no di de yián no. Tuáñra ekka bec diyó, añára ekka hom diyó, ene diri. Hotá no, tuáñra Indiyar uzu bicí farai gila goi, Arkanor uzu hom faraiyó. Hom faraiyó de hínore añára ódode mehénnot, añára musáda goijjí. Añára help goijjí, no gorí de yián no. Zetará 1971 mare, zetará murubbi ókkol aijjó zodi zinda táke de óile tará hoi faribó, goijjí né no gorí, hoi faribó. Te etolla hoóidde honó yíanor kúra didde no bái, báiyain. Bangali báiyain, onora naraz no óiyo. Kiyá? Hodún jinis asé de hoi dahá foré. Te yíantu hoddin age wa, uite wa, ki nam hoó, MP Shah Jahan. Te hoto, aijjó 2 mac añára sorkar faiyí de, ki hoó, añára Rohingyare intu duñra foribó, Rohingyare far gora foribó. Añí intu modot goijjum, intu, ki hoó, Tarek Ziya ye modot goríyore ítarar bage hoóde, eçe to Mog bagi asé, Mog bagi ki, Mog bagi tok goi no, Mog bagi loi añára loi ki, en hoódde no né? Hín fúnor né, hín cúndor gorí, hín no fúnor falla. Há? MP Shah Jahan Chowdhury ye hondilla gorí hoór, híyar age bodi ye hoil, MP bodi ye. Awami Ligor ottót mare MP bodi ye. Rohingya ye ki há? Ker há né? Há. Rohingya ye bac há né? Há. Héng hoi hoi noni hoil de. Yá ye MP Shah Jahan e aiyér yó. Héng hoóde hoódde noni híyar age mottó hoiyó. 1978 mare Añáre yóre hoóde, Ziyar Rahman loi yóre hoóde, fargara dilam, yá yían gorí fargara dila de hoóde de hotá ari. Cúndor gorí duniya loi sacúk gorí no hoóde de, tolla añárattú tin sair bar añárar mottó refugee ówa foijjé, añára Rohingya koumottú mair háwa foijjé, endilla gorí mair hái diri hoóde de. Tuáñrar eçe kúla ailé, tuáñrar loi ekka business sole, tuáñrar bidecóttu Rohingyalla hár zagat aiyé de, kintu 15 tiya ailé 10 tiya, Rohingyare dór 5 tiya, to komse kom tuáñra for, ar noóile Rohingyare 5 tiya dór 10 tiya tuáñra for, en gorí oro, hoódde etolla montor Ruáingga mori zargói de, Ruáinggare mari féladde, Ruáinggare lussán gorí féladde, Ruáinggare jinosaid gorédde, híinoré zodi hoó, aijja zodi ere añçóttor mari cúndor gorí ere zodi tuáñra agreement sáte wal, ze na bainal kounsel asé, híyan loi ere zodi sacúk gorí ere dita kalla, dubara Ruáinggare Bangladecór mari refuji ówa foitto né, no foitto? Kiyá tuáñrattú de neng de nela mari dile ar mottó aile añára ar mottó kessú hamai faijjum. Tuáñrar mura fera saf sutura ói zaibói. Tuáñrar murar mare zin háñti máñti duñitto, ehón ín kiyá ki boni giyé de no né? Ehón fara boni giyé de no né? Keén hoó báiyain? Naki misá hotá hoóidde? Ín amodoni zaga boni giyé de no né? Keén hoó? Zin mura fera accíl, hálor thúra mura accíl, hín ehón cóor boni giyé goi, hín abadi boni giyé goi, zobin boni giyé goi. Foóila to mura fera accíl de na, héçe háñti táti, bak bálluk tákito de na, zaga hín ehón macállah, ehón amodonir mare aigiyé de no né, hín ó faida no né, ekkán kiyá faida buzó onora? Te héngorí cúndor gorí dahái dile, falana omuk ibá, iya, Bangladecólla, no báiyain, Bangladec añárar matár uore, añáráre barbar sára diye, yián bilkul sóiyi. Kiyá bái, dakor jiran hísabe ar musolman bái hísabe, hámaha sára diya no foré, jan basaibálla buli ere sára diye rukkíla, amottú duniyaiye hoiyé tuáñra zaga do, tuáñrare zin ziyán diya foré añára diyum. Óde hoiyére toi di di, hálor mare báci báci, doriyar mare báci báci bout mori giyé de asé de no né, zam mari, zam mari, te etolla hoóidde Ruáingga báiyain, nizor kucíc nize goró, nizor kucíc zetodin no goró, hetodin fán kamiyab no óiba. Arkan loibolla kucíc goró, self defense goríbolla kucíc goró. Sob somoi báfiba de maa boinaindor izzot basaibálla, maa boinaindore zolaiyé de, haitté de, maa boinaindore bezziti goijjé de. E hín bodola loibolla buli ere, e Mog terrorist de, Borma terrorist ottu kucíc hínor mare tákiba sob somoi. E takbe dalalor, e zenin Mahbub Alom Minar taraiya, ín óilde añddi zetún de, ricúot ze diyé, kiyá itattú dilmar moidde ttu thiañ asé to, refuzir mare fotor fotor gorédde né, dil tabbe dilmar moidde etodin no matibo. Kiyá tabbe hodún loi ere hone matibo? Hínor nam geram hoçé accíl de, Arkanor zobinor mare hone sindó de dilmar moidde hoó de ibare? Hé? Dilmar moidde ubálla de hotá honodin no niyala, Mahbub Alom Minar. Zennúa eggúa zero point or mare giya translate goittó de, Miss English loi hotábattára hoóilde, Ruáingar hálot ókkol buzáilde, Dilmah Mohammod ibálla hondin tui boyan tuillós? Zero point ore tor Bangladec sorkar loi mili RSO ttu hé héçam asé né? Noóile RSO re zero point ottu laribálla. Hé? Tor Bangladec sorkare biri oro, untú Mog bagi giya ki hoó, Bormar terrorist biri oro, giya ki hoó, dalali gorí oro, RSO re muúntu di esfan gorí oro, zero point ottu añárar báiyaindóre RSO re lorailá de, duñrailá de, te ki bal háñri faijjó de, kessú gorí no faro, RSO, RSO zagat asé ódode. Hotá no buzó? Te tolla hodún hoilé tuáñrattú dukko laibo. RSO ttu hé héçam asé, RSO re lari faribálla. Hé? Tor Bangladec sorkaror APBn fulic ar de tor armiye goijjé. Hítara yíantu loraile Bormaye hotobar sailé none, bandi sailó, guda bandi sailó, ek gola ek gola faní tuli di sailó. Tóile zero point ottu 6-7 házar maincóre loraibálla buli akérottú tui ricuwot loi Bangladecot sorkare thiañ loi, ricuwot loi, tóile zero point or mare mariyóre zero point or mare hodún bekusuri maincóre furat di félaiyo, gura gura masum baiccanore furat di félaiyo, mari félaiyo. Allaye ki tuáñrattú inor bodola no loibo de? Loibo ekdin na ekdin. Kuni kuni mare zaibo goi. Toi tuáñrar hoggúa eçe bout boro boro manúic moijjil, hínor nam geran dóri dó no faro de, kiyólla no faro? Kiyá tuáñra case or mare bazi zaiba goi? Zero point loi tuáñra loi ki? Tara koume koume hoijja diye, en goiyóre, yían ma héddur ma fura giyé goi diba. Héndilla no né? Hí cúndor gorí hoilé, tóile omuk ibáye en ken banai banai hoi fare, en hoi fare tuáñra. No, no, hí hakikot. Te Dil Mohammod ibálla mato na, zero point or mare Dil Mohammod accíl de besarare, na kunu ki kosuri goijjé de, hare dóijje de, har boin loiyóre kélaiye de, Bangladecor hon boinore dóijjil de, ibáre ziyalot golaijje de, zero point or mare uggúa besara, sega peng goitté de, translate gorí dito, Ruáingar mozulomor hotáre buzái dito de, bideci ókkol aile, hítarare, NGO ókkol aile, hítarare cúndor gorí buzái dito de, translate gorí dito de. Há? Híba Allah de honódin no tulé Mahbub Alom Miya, kiyá híba añddi di no fare de tolla aré. Híba Allah kaga tulsé na. Ma ge Dil Muhammod falana, omuk Dil Muhammod ziri buaini ma accíl de, besara bare gaib gorí félaiye. Hon ziyólot mare raikké hone hobo Bangladecót mare, te yián hoiyóre hítalla de tulí no fares honódin. Hítalla tulsé na. Dil Muhammod íba Allah tuló na. Há? Dil Muhammod íba íte honikor mare fun no mare. Honikor boinde no dóre. Há? Honikore honó zulum goijjé na? Híba be seref sega preng gorí dito de besara, uggúa mastor. Tóile híbare gela ziyólot gela goijjé? Híba Bangladecor ki hóti goijjé de? Há? Iín hoilé lamba ói zagói. Dil Muhammod íba Allah gela no matar, e Mahbub Alom Minar. Añddi di no fare de tolla aré, Dil Muhammod íbaye zodi tor mukót mare añddi di faitto, híballa kessú hoódde nani hoi de, híballa tulsé na hotá, híballa cúndor gorí hoói aicé na, honódin hoiyé de asé na? Ar honó uggúa Ruáingar lidar ókkole Dil Muhammod íballa honóki maitté de asé na? Hoiyé de asé na? Honó zagat mare international ikká duñrar, ikká duñrar, Bangladece bena hosúri Dil Muhammod sáfare gólai felaiyé de. Ziri buainor Dil Muhammod sáfare gólai felaiyé de. Ki hosúri loi gólaiye de? Híba ki goijjé de? Duniyai deikké de na? Duniyat mare bisar nai de tolla. Miss England loi de hotá hoil de, onora duniya beggúnor mare rekod asé de na ne? Naki nai? Há? Te hé manúic íbaye ki goijjé de? Honnár ma kúni goijjé de? Har boin dóijjil de? Hon Banglar maiyafua dóijjil de? Híbare ziyólot diyé de? Híbare luhai felaiyé de? Híballa ziyara tiyara goittó no de? Híbare fuzzi aindé de? Híbar femilire ziyarat goittó no de? Há? Ziyólot mare dehá goittó no de? Iín hoilé falana omuk ibá háraf, ibáye eñgorí ken dahái diya, eñgorí ken Bangladece bonnai goré diya. Há, ki goijjé de? Hon Banglar maiyafuare dóijje de ibáye? Hon Banglar maincóre maijjé de? Hon Banglar hóti goijjé de? Hoiyére aiyése? Dil Muhammod íballa de gela honikka no mata? E tabbe Dil Muhammod olla tui ebbere boyan lamot de. Ibá bála manúic, ibáye lidari gorí faribó de, ibáye maincóre kontrol gorí faribó de. Tabbe Dil Muhammod ítar nam geram hoçé asé de. Añára ya fúnir diya. Dil Muhammod de, tabbe Dil Muhammod de nam ya fúnir diya. Endilla uggúa tabbe aikka bora Abdul Rashid accíl, hoi, ekkuare gal bon ói giyé goi de, Amerika zaiyóre hoçé, hoddin ani bicí fal dai. Ya bade ya asé ne mori giyé ne asé ne nai hone hoibo. Onora bái, inde añára no mati, yián to bosór der bosór de no mati de social media mare, hétolla bicí maincé rasta ókkol far. Hotá no buzó? Damicor fuain, damic ókkol. Mahbub Alom Minar, tui hon mula, tui keén ítar tahkik goijjós de? Híte uggúa gura tabbe, Ruáingar uggúa katil, híte Ruáingar maa boin besoiya, híte nizor maa boin dóroiya, Ruáingare besa kina goille, Ruáingar maa boin ain zodi era fulic fiyazare dile, te híte nizor maa boin dóroiya ari. Híte ze na kaga ngar giya ziyán hainda farar giya accíl, híyan mare kene kene keéngorí ore foóñiccé goi, híinor history te hono zane de manúic táibo, honodin hoi aile hoi faijjum de, hítara añára no sini, añí to Mongdur. Há? E hálaré to honodin namot do no fúni. Oinno maincór nam fúnnilam. E hálattú honodin zindigit udda tabbe Dil Muhammod, iya, ki hoó, Dil Muhammod de íba ya, hítare to honodin no, hítar namot do no fúnilam. Eçé Mahbub Alom Mina, sai, añárar giya Dil Muhammod bái ubar lakka tulsé, zero point mare, tor Bangla sorkare ki hosuri goijjé de, íbare golai felaiyé de, híin ekka tulsé, tor Akbar mare hóbor tulsé, tor 71 channel ne, 21 channel hoó de íbar mare tulsé sai, Dil Muhammod sáb fare zero point ottu Bangla sorkare engeng gorí oro, íbar ki hosuri asé de, híballa camping gor, híballa tahkik gor, sai, híbar ekkán gorí oro, ekkán gorí mati oro aicé. Ora, toi Ruáingga báiyain, hotá hoilé to bicí asé, aró házaro házaro hotá asé, ó báiyain. Kiyá, añára agolóti ore mati de, ere bútore yián to no mati de, bosór der bosór, hétolla iín hoi faredde, ai faredde. Hotá no buzó, beca beci tabbe ókkol guzori giyé goi, hono kessú gorí no faribá. Kiyá, kembore hoto cúndor gorí none salail de, ar saiye, ali kine, ki cúndor gorí salail. Hé? Akérottú bonnai goríyore untú bídiyo banai, intú eén goijjé, intú eén goijjé. Ar eçé giya tor giya ki hoó, Bangladecór ziín rasta geça miccíyari ódun aiccé. Tor Bangladecór mazé gorib gonda híin aníyore refuji saitor mazé ódde Ruáingga banai diyós, híin ódde Malaysia zar, óre zaiyore Ruáingga hoór. Halot ódde híndilla aré. Hotá no buzós, iín añára hoitó sailé, te añára hoilé hóraf. Tor Bangladecór mazé ehón ebba honó keraim no. Kassabazar elakat, Tennabor elakat, honó keraim beggín ziín goré ehón Ruáinggaye goré dé. Kiyá tor decót sur, dhaháñt beggín giya subi ói giyé goi. Badmac ókkol zeduggún accíl, tablet biyari ókkol zedún accíl, ar border mazé tablet ki 50 banaiyé niki refujir mazé? Tablet aiyér hontú? Border ottú gólodde tor giya hoçé giyé, tor BDR hoçé giyé, tor army hoçé giyé, tor army bahini hoçé giyé, tor nobahini hoçé giyé. Hín gólodde yá hoçé zagói. Bana refujir mazé tablet bebacá goré, kempor mazé iín goré, uún goré. Te untú gólte de din, tuáñrar maincé gólte de né, tor ki hoó, APBn baba, tor giya ki nobahini, tor giya BDR, tor army border mazé asé de né? Ín cúndor gorí engori dahái dile, ó mare, manúic ibáye endilla ekkán hoói fare yá. Te ín tor decór giya ricuwot goddé etolla góli faredde ere, refujir mazé 50 lagaiyé niki? Tablet biyari, tablet besi fella. Ruáingga eén goré, Ruáingga eén goré, Ruáinggare, héçe asé de ín, dhaháñt banaiyé de ín, tuáñra ódde. Tuáñra baáttu ziín miccíyari ódde rasta, rasta, rasta fori táite ódde zaga zobin no accíl, ekkán thambu mari mari, ere ín añára no dekí de. Añára beggín dekí, ín hoçé hín aníyore ódde Ruáinggar dhákottú Ruáingga refuji banai diyore, hítarare Ruáingga banai diyós tui. Te híntu ziín dhaháñt sur neele, ítarare ekule diyós, ítarare ekule diyós. Hotá no buzó, kemp bañdíyore, said goríyore raikkós. Kiyá Ruáinggar fúañti ítare solé, honó osubida nai, ítara gorib manúic solok, ítara musolman báiyain, honó ítaralla hásarot gorídde no. Monto zedukkún dhaháñt, sur, badmac, hotá no, sontrac neeler, e hínottú neele de. Noóile hailla bine Ruáingga hodún aiyóre Ruáingga gom gorí mati no zane de Ruáingga. Héçe aiyóre ma hátiyar fai fela, manúic mara cíki fela, falana cíki fela, ín beggín tor decór íne cíkaiyé de. Noóile hátiyar loi, fistol loi manúic Arkanor mazé manúic mara no óito, Arkanor kanun mozbut accíl, doroza gúliyóre gúm zaito Arkanor maincé. Sur dhaháñt no de doroza bon gorá no foitto. Sur dhaháñt no accíl Arkanor mazé. Hotá hoiyé na, uggúa duwá sur tákile yó, ín boóut góror bútore, femilir bútore índilla sur goittó de. Fara fara zaiyóre, ar zontú dhaháñti no goittó, bazarot zaiyóre dhaháñti no goittó goi. Hén uggúa honó uggúa Ruáingga hoi faribó na, falana bazarot zaiyóre, Mongdu bazarot zaiyóre, Ruáingga uggúaye dhaháñti goríyore, falana duan dhaháñti goijjé, falana dóriyore ligiyé goi, falana eén goijjé, ín hone cíkaiyé de? Tuáñrar Bangladecór e hodún refuji háñsar mazé buá gorai de, ín beggín tuáñra cíkaiyó de. Noóile Ruáingga bái, onora hoói aiyó, Arkanor zobinot mazé, hon zagat mazé, Busidong hoó, Aikkaf hoó, Mongdu hoó, honó zagat mazé, híndilla duan dhaháñti, manúic kidnapi, manúic kúni gora goijjé, atikka afosor mazé, hoijja fosor dóile gobilar bútore, bosóror mazé ekkán kes, híndilla óito de. Eçé kiyólla bereng gorí gono gono, hé? Hái re afsus. Ín gorér din hon, cíkaiyé din hon. Hé? Ín añára hoói hoói nuaiyí de tolla. Tuáñrattú eto añárar koume din hoóiyore nuaiyí, matiyore nuaiyí. Hon Ruáingga óiye hondilla, hon zagat mazé hoóse, kidnaping hoóde hondilla noódde sine Ruáinggaye. Arkanor mazé hon har fua fua hone, hone dóri nigil goi de, hon uggúa gura fuain dóri nigil goi de asé na? Hon uggúa manúic dóri nigil goi de asé na? Házare lakót manúic de ekkán kes nai. Faiyó na honíkka, honíkka hoi faribá na? Añára accílam Garatot, Mongdut, ziyálkánat beggíla, añára dháke accílam de. Honódin de no fúni endilla kes. Banaiyóre refuji accíl ar, ín cíkka hontú? Tor decór maincé cíkaiyé de. Hotá buijjó né báiyain? Ín hoilé lamba lamba bicí asé. Añí endilla cúndor gorí honíkka dahái dile, ó mare manúic ibáye enke hók hotá hoó, ekta hók hotá hoó de ín tita. Báiyain, bicí boóut maincóttu bála no laibo yá. Hotá buijjó né yá? Te incáallah báiyain, onora buzí faijjó buli ere mone gorí rakí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.